Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 2 tarík Epril 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Arkanot Butidongot Rohingya koumoré Mog bagiye zulúm gorér ar din bodin dóri dóri lizar goi ar military council loi edda Cínar dormiyani mare mocuwara óiye dé, inor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki Arkanor Butidong asé, híyanor mare basi táigiyé goi dé Rohingya ziín niki asé, itarar uore Mog bagir torfóttun din bodin beca beci zulúm ottasari ókkol gorédde yíanoré dahá za. Goto hailla ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Butidongor ziyán niki Ngaccín Town buli hoóiyoré fara asé, híyanor mare góliyóre ziín Rohingyar maiyafuain duizonoré dóriyóre loigiyé goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar hóbor mutabek 30 zon foijjonto Mog bagir membor ókkol farar mare furafur saman loiyóre góli, ziín Rohingyar gór ókkol asé, híinoré háli gorá bái, góror mare ze kessú asé, hé kessú beggín lut goríyoré farailla ókkoloré héndilla beca beci dómki ókkol di, dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre beca beci mara dóra goijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara farailla ókkol beggínoré sáik goríyoré mari mari bair gorí donor baade duwá Rohingyar maiyafua Ngaccín Town-ottún dóriyóre ziín Mog bagir gáñthi asé, inor mare loigiyé goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé, zibá niki Halu hoóiyoré asé, híbar bou ar uggúa dhákor maiyafuaré loigiyé goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Mog bagir ziyán niki Ókadong fara asé dé, híyanot gáñthi asé dé, héçe loigiyé goi. Ar ziyán niki Debain Sara buli hoói Rohingyar fara asé, hé buliyóre Mog bagiye maiyafuain hé duni zonor dóriyóre loigiyé goi. Ar raitbór foijjonto lizaiyóre aij foijjonto ítararé eri dibar honó hóbor battara nái. Ar tarár malumat saibólla kucíc goillé yó honó kodam malumat node buli hoóiyoré farattún kessú Rohingya ókkolé DVR News or mare hóbor zanai. Ar farailla ókkol asé dé, hítararé Mog bagir torfóttun endilla sáik gorí baiccá mare beca beci mara dóra goijjé. Ar ítararé ziín átiyaror dhañth asé, fuñda asé, híin loiyódda, ziín súrir fuñda asé, baade áñturar dhañth asé dé, iín loiyóre sai sitiyóre Rohingya koum zentararé sáik gorér, sáik goittó nodibólla saá dói digilé ítararé mara dóra goijjé buli hoóiyoré hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar ódode Butidongottún uggúa Rohingyaré Mog bagiye kidnap goríyoré baade mari félaiyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé, ziyán niki Butidongor Incongor Bazar fara hoóde híyanottún uggúa Rohingyaré dóriyóre lizai endilla kidnap goríyoré 2 mac foijjonto baijjati baijjati mariyóre íbar lacoré ziín niki family ókkol asé, hítararé 27 tarík March 2024 or din gosai diyé. Ar híbaré loigil dé January macor mare 2 mac baade laccúa familyré gosai diyé hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar ze Rohingya uore niki Mog bagir torfóttun kidnap goríyoré loigiyé goi dé, híbar nam óilde Muhammod Yusuf, bafor nam Muhammod Corif, ar híbar boc óilde 50 bosór, ar híba Incongor ziyán niki Bazar fara asé, yíanot táke dé uggúa Rohingya. Ar Muhammod Yusuf hoóde híbaré becá-becí maradóra goijjé, de niki tarár kosthodi asé, kosthodi mari, selot mari, Mog bagiye sai-sitiyóre becá-becí torcar ókkol goijjé, 2 mac foijjonto mariyóre Muhammod Yusuf hoóde íbar gaa mari becá-becí zohóm ókkol, surir haça ókkol, baade áñturar bari maijjé de héndilla dak ókkol, aró héndilla becá-becí gaar híssa ókkol nái de héndilla lacor mare dahá giyé buli hoiyóre farattún uggúa Ruáingaye DVR or mare hóbor zanai. Ódodi zibá uggúa niki farar Kincong ziyán niki asé, Kincong hoóde híanottún Muhibullah hoiyóre zibá farar uggúa zimmadar accíl, íbare 13 tarík Maricor mare loigil goi, lizonor baade hítare endilla Mog bagiye gír dóriyoré átiyar loi de niki uor mikká guli solaiyóre lizar goi de héçe farailla ókkole súrai loito sai, íbar farailla ókkolor uzu becá-becí guli maronor zoriya farailla ókkol fissá zaiyégoi, ammotto bilom mari lizaiyóre híbar gola haçiyoré héndilla mari félaiyé buli hoiyóre yó héndilla 28 tarík Maric 2024 or mare héndilla zana giyé. Aró ódode uggúa Ruáinga ziín yiántu 29 tarík, 30 taríkot, ziyán niki Kinouti buli hoiyóre fara asé, híanottún uggúa Ruáinga ódode dóri loi giyé goi de zibár nam niki Abdul Hamid, bafor nam Moloi Muhammod, 33 bosór, ar uggúar nam Rahmotullah, bafor nam Inus Ahmod, 32 bosór, ar uggúar nam Ibrahim, baade bafor nam Mokolis, 47 bosór, ar uggúa mastor Halamiyar fua. E sairjon Ruáinga ziín leigiyé iín beggílin elómdar, Mog bagiye elómdar sai saiyóre farattún héndilla kidnap gorí lizai lizai, tarár brekot mari baijjati baijjati adá forina gorí kessúre thiañ loiyóre eri dedde asé, ar kessúre sak gorí mari laccín gosái dedde héndilla yó dahá za. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Búdidongor mare fara ziín asé, iínoré uçí zaibolla aró tará endilla hoódde, añárattún tuáñrar fara iínoré laráir moidan bana foribó, laráir zoriya tuáñra nuksan nofan, tuáñrattún uçí zoó foribó, ar tuáñrattún thaime thaime thiañ yó diya foribó, ar héndilla ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ziín militari loi larái gorór hoódde héndilla mari goto foóru ziín militari kaunsil odda Mog bagir dormiyani mare larái óiye de héçe sairjon foijjonto Ruáinga ziín zohóm óiye híinoré Búdidongor dhaktarhána mari yó Ruáinga de híanolla buli yóre nógosé de yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ziyán Búdidongor dhaktarhána asé yiánoré militariye ziyól maijjé buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó dahá zar. Ar ziín niki Miyurkul asé, Coktor Miyurkul asé de héçe, ziín niki Ruáingar fara ókkol asé, híinor mare yar age ek femilittún 3000, 5000 héngori héngoriyóre loito, ehón ek femilir fise 10,000, 20,000 héndilla héndilla Mog bagire thiañ diya foribó. Nodedde óito gile tuáñra doriyat zaf di faro, yáto mori zai faro, bic hái faro, mori zogói, tuáñrar dec yiánot no tákiyo, yián tuáñrar dec no, tuáñrattú táka foredde óito gile añáráre thes diyóre táka foribó, tuáñra Bangali ókkol héng hoiyóre, Ruáinga ókkolóre ziyán Miyurkul asé, yiánor mare dómki der buli hoiyóre, Miyurkulottún uggúa Ruáingaye DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín Mog bagi asé, hítarar ziín lidar ókkol asé, hítara Ruáinga koumoré Bangali hoónor zoriya, ziín tarár átor nise ham gorédde Mog bagir membor ókkol asé, hítara Ruáinga koumoré decítta hoi nobuzér, insán hoiyóre nobuzér, fukor dóilla buzér, ar decítta manúic decót mare tákedde, ítarattún ámoka añára decíttare keriya diya foribó buli hoiyóre gulam hísafe estemal goríbolla kucíc gorédde yiánoré yó dahá giyé. Ar Bormar ziín niki military council asé, hítara yó Ruáingga koumoré dhál isáfe estemal goríbolla military training or mazé dakedde yíanoré dahá za. Ar ziín goto hailla kessú Ruáingga dáiye goi de héçe, Aikkafuttún héttu kessú faijja ókkolóre arekbar dakibólla buliyóre military council e hítarar lóiyoré endilla hotábattára hoiyé de héçe, ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítararé hoódde, tuáñra Bormar decót tákodde híanolla buliyóre tuáñrattún decóre hefazot goríbolla military gola foribó, nogóli nofaríba, héen hoiyé de hétukkúnor mazé. Ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara hoódde, añáráre tuáñra decítta mainno néki? Mainno de héndilla sóbut fottór hoó. Tuáñra añáráre decítta buli hoór. Añára decítta de héndilla sóbut ki? Añárar koum ki? Dórmo ki? Hon decítta? Añára naki Indonesia, naki Ameriki, naki Bormaiya? Añáráre honókkota forisoi dilé na, ze decór forisoi dibo, dec híanoré hefazot goríbolla añáráttu foros óibo. Añáráre honókkota decítta forisoi nodiyóre, añáráre zodi zimmadari adai goittó hoódde óite gilé, foror góror mazé bát dito zaibolla hoiyé fán noóibo né? Tuáñrattún añáráre age attí amme piyu gora foribó Ruáingga buli hoi, toi baade Ruáingga buli hoi Bormar decítta mani loódde óite gilé, toi baade Bormar decítta uggúattún decór kanun maniyóre decóre hefazot goríbolla foros boni zaiboi de hétukkúnor mazé tuáñrattún dhaka noforibó. Añára Ruáingga ziín qualification óiye, itará azadir sáte tuáñrar hañsé aiyóre nam leká dibo gái. Zetodin foijjonto añáráre honókkota forisoi nodo, etodin foijjonto añára tuáñrar hotá fúnibar rasta nái buli hoiyóre yó Aikkafuttún kessú Ruáingga ókkolé juab diyé de yíanoré yó dahá giyé. Ar Bormar mazé ziín military council asé, itará Borma agagura PDF, Lennekáin Thépue asé de hítarattún larái cúñzar goi de híanolla buliyóre, endilla decór códori ókkolor uore becá-becí nuksani aiyér, ar códori ókkol becadiya átiyar dóijje de faáthi hítarar átot óizar goi de híanolla buliyóre, becadiya investment Bormar mazé 60% foijjonto bidecór thiañ Cinattún góle Cinat mazé za. Yíanolla buliyóre Cinar investment 60% foijjonto Bormar mazé asé de yíanolla buliyóre, hítar investmentoré basaibólla, hítar códorire basaibólla buliyóre, ziín Cinar bordaror códori ókkol asé, iínoré hefazot goríbolla, ar Arkanor ziín niki gesor pipeline asé, iínoré hefazot goríbolla buliyóre, Cinar dibá niki fosímor zagalla buliyóre zimmadari ísafe mokoror goijjé de, ziín niki military councilor zibá zimmadar asé, ítar loiyóre dolo óiye de yíanoré dahá giyé. Zibá niki Cinar torfóttun fosímor dhákolla Deng Xinzhong buli hoiyóre asé, híba Bormar mazé goto hailla aiyóre senior general Min Aung Hlaing loi dolo óiyore Cinar torfóttun ziín Bormar bútore NCA process soledde híbar babote ziín niki modot ókkol gorér iínor babote mocora goijjé, ar ziín nicár dabai ókkol online or mazé gúrai diyóre dúha dedde híinoré dóribolla ar bordaror ziín códori ókkol asé iínor babote alok gorí mocora goijjé buli hoi military council ottún elan goijjé de híanoré dahá giyé. Kiyólla hoilé ziín MNDAA asé, ítara adda military dormiyani mazé larái óiye de héçe, Cinar héça kiyó becá-becí átiyar ókkol foronor zoriya becá-becí oin dóijje, Cinar manúic háñtzon foijjonto moijjé de iínolla buliyóre yó kenkua goijjé. Ehá endilla Bormá adda Cinar bordaror mazé ziín niki Cinar pitu tholoiye théppu asé, ítara laráir exercise gorédde híanolla buliyóre honó taalukat nái de manúic híinor zagar mazé nozaibólla endilla elano goijjé de híanoré dahá giyé. Ar ziín niki military council asé, hítara loiyó dé Mog bagi loiyó loraire tíya gorái tibilor uore hotá báñgibolla buliyóre Cinar torfóttun dormiyani táki ham gorédde yíanor yó dahá za. Kiyólla hoilé, ziín niki Kyaukphyu Special Economic Zone asé, iínor mazé Cinar pipeline ziín asé, iínor dháki yó dhoóñr átiyar ókkol military torfóttun maronor zoriya fúitte dé híanolla arekkána gorí zodi dháke foittó, Cinar pipeline ziín asé, iín fúri zaitó dé yíanor dhore Cinar interest olla buliyóre loraire tíya goráibolla hoódde yíanore dahá zar. Ar 2022, 2023 dormiyani mazé zibá niki Cinar Deng Xijing hoiyóre asé, híte tinbar foijjonto Bormar mazé aiyóre átiyar dóijje dé fathi hítarar loiyó dol óiye, ar ziín niki military council asé, ítarar loiyóre yó dol ói, ziín Miyabái Mahamá Apu loiyóre uggúa mocora loraire tíya goráibolla soillé, híba yó héndilla túra gorí kamiyab óile yó ódode ehón lagatar lorai ókkol soledde yíanor yó dahá zar. Ar héndilla Arkanor mazé becá-becí pablik ókkol moredde morer, Ruáingga koumor honó hosúri sára hítara yó becá-becí moredde yíanore dahá. Arkanor mazé Novemboror 13 tarík lotiyóre Arkan kobza gorár ham Mog bagiye Miyabái Mahamá Apu loi miliyóre Arkanot cúru goijjé hoiyé dé hédin baade lotiyóre Arkanot Ruáingga 80 zonor uore foijjonto moijjé, 130 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi RFA News or mazé leikké dé yíanore dahá giyé. Ar moijjé dé héçe Mimbiya town or mazé 27 zon moijjé, 43 zon zohóm óiye, Butidong or mazé 24 zon moijjé, ar 45 zon zohóm óiye, Cokto or mazé 17 zon moijjé, ar 17 zon zohóm óiye, Miyau or mazé héndilla tin zon moijjé, ar 17 zon zohóm háiye, Aikkaf or mazé héndilla háñt zon moijjé, ar fañs zon zohóm háiye, Kulahale 79 zon moijjé, 127 zon foijjonto zohóm óiye dé yíanore hóbor faa giyé. Ar Arkanor mazé Nouwan foijjonto Mog bagiye town kobza goijjé dé héçe bútore Arkanor pablik ókkol Kulahale 187 zon moijjé, 531 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre héndilla RFA News or mazé leikké dé yíanore dahá giyé. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añára Ruáinggar hóborore lagatar muúntu saitó mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goríba buli acá gorír, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.